Мен Хачиланы Юсуфну джашы Муратма, Къарачай райкомну секретарыма. Миллетими сюеме, миллетим джашаса, аны излейме. Къарачай да, Малкъар да алгъа баргъан миллет болса, аны излейме. Партиягъа къачан келгенсе? Бир хапар айт. Партиягъа келгеним алай болгъанды. Кърал джангы чачылыб башлагъан заманда, ол заманда коммунистле аз эдиле. Ол заманда кирген эдим мен партиягъа. Молодой эм кесим да ол заманда, ну, кирген эм. Джашлай киргенсе. Атангы джолу бла бараса, не? Атамы джолу бла. Атанг не ишлей эди? Атам Орджоникидзеде ол заманда высший партийный школаны бошагъан эди. Ма былайда Къарачай райкомну секретары эди. Сора алай эте келелле да, элде неме, къой, алайла, ма. Айт, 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 джукъ боллукъ тюлдю. Элде не болгъан эди? Бандала. Айта бер, бандала. Не ол джашау? Бандала неме этелле да элде, именно Нижний Марада. Сора былайдан атамы командировать этелле. Бар, сени элингди ол, аланы тыяргъа кюреш, дейле да. Ала тохтамайдыла. Бу барыб неме этгенликге. Муну аякъларына гёрохла бла уралла. Аллах, Аллах. Аякъларына да сакъат болады. Айтады бу алагъа: «Сиз немеге, къралгъа джукъ да эталлыкъ тюлсюз, партиягъа, немеге, совет властха. Быллай этмегиз», — деб, ариу айтыб кюрешгенди. Болмагъанды, тыялмагъанды. Артда кетгенди, тутулгъанла кетгенле. Даже аланы аллай сёзлери эсимде къалыб кетгенди. Бир аман узакъгъа кетеди бу худжукъаллыкъ Дальний Востокну джоллары. Мындан ызыбызгъа сау къайтырыкъбызмы, къайтырыкъ тюлбюзмю, билмейбиз аны. Биз бу кюннге джетерик тюл эдик, Хачирла Юсуф айтханны этсек, анга салам айтыгъыз анда, деб, юйлерине алай айтыб письмола джазыб тургъанла. Кёремисе? Кёремисе, сен айтыргъа сюймей эдинг, къарнашым. Айтыргъа керекди. Ол барыбыз да, барысы да тарихибизди. И сора юлгюлю тарихди. Мынга тынгылагъан, къайдам, былай тынгысыз, былай къайгъылы джашла да эсге алырла. Барды да джашауда ол къайсы миллетде да. Бир юйде огъуна, ма, ненча тюрлю халили сабий болады. Бири ёткюр, бири тынч, къайдам, ма алай. А бюгюн-бюгече да мен къралымы да сюеме, неме этгенни да этеме, ма айтыу бара турады. Ма бусагъат 24-чю джыл партия орнуна келеди деб. Коммунистлени партиясы. Хау, да. Совет власть орнуна келеди деб. Ха, совет власть. Аллах берсин, келсин. Сюебиз. Келсин. Ол заманда миллет бирча ариу джашагъан. Бусагъатда бир-бири къыра, бир-бирин ёлтюре тургъанларын кёресиз да. Алайды. Ма бу кърал чачылгъанлы, кърал чачылгъанлы, мен билген статистика айтхан бла, 22 минг къарачай джаш бир-бирин ёлтюрген. 22 минг бир-бирин ёлтюрген. Не Черкесде, не Абазада барды, азчыкъды, аллай цифра джокъду. Только Къарачайда барды аллай цифра. А нек болур алай, къарнашым? А болгъаны уа, мен ангылагъаннга кёре, бир-бирин тонар ючюн, бир-бирини затын алыр ючюн. Аны бла неме этген. Бюгюн ала корольла, немеле болгъандыла. Да алайды, не этейик? Бютеу дунияда да алай болурму? Ма алай джигит джашла. Энди айтыргъа излемейме ансы. Ол заманда бир-бирин къырып тургъанла бюгюн къуллукъладалла. Да не этейик, не этейик? Джашау алайды. Къайда да алайды. Бютеу Россияда, бютеу дунияда алайды. Кючлюле бир-бирин къырып къоркъутханла, къайдан, ну, алай. Аузуму тыймайын айтып иеме да, артда машина неме да алама. Мурат къарнашым, энди атанг да ма алай сакъат болду. Къалай айтайыкъ, кеслерини адамларыны къолундан, элчилени къолундан къыйын болур эди, юйюр тутхан, бир айт, къалай, юйюгюзде ненча сабий, ананг не ишлей эди, къалай? Тёрт сабий бар эди, эки джаш бла эки къыз. Вот. Сен тамадаларымы? Хо, мен тамадалары, мен тамадам, эки да Азияда ёлген. Не ишлей эдигиз Марада, вот, не бла джашай эдигиз, къалай джашай эдигиз? Да мал тута эдик, неме. Мал тутуп. Хо, мал тута эдик. Сен да кюте болур эдинг, не, малланы? Хо, кюте эдим. Ёсдюрюп. Бери келгинчи да, атам, анам кетгенден сора да мал бла кюрешип тургъанма. Ишлеген да эте эдим, Ма андан жюрюп, былайда институтда ишлей эдим. Былайда завхоз эдим. Андан жюрюй эм да ишлей эм, эртден ингир бара эм да малыма къарай эм. Ётюп кетдик. Сен Къазахстанны, Азияны сагъындынг. Шо бир эсинге бир тюшюр. Къайсы жылда туугъанса? 42-й. 42-да. Энди сен сюргюнню эсингде болмаз, анангы къойнундамы баргъанса? Анамы къойнунда баргъанма. Айтыуларына кёре, ну, гитчечик болгъанма. Гитчечик болуп, анангы къойнунда баргъанса, къайры тюшген эдинг сен билип, андан сора жашау? Атамы айтханына кёре, мен билмейме, не билликме мен. Ну, ананг, атанг айтып, о. Пахтаралгъа тюшгендиле. Казахстан. Къалайына, Пахтаралны кесине? Хо. Алайда кёп къарачай къырылгъанды. Бир айт хапарын, ананг айтып. Аман жер эди, дейле. Сууу жокъ, немеси жокъ, дейди. Сора кир суу. Андан иче элле, дейди, адамла ёлюп бара элле, дейди. Къарын ауруу тийип. Хо. Сора атам алайда, былайда чот боллукъ тюйюл, эки уллу сабийле ёлген. Алайда. Анда ёлгенле, неден, аурупму ёлгенле? Да, ауруп, ауруп, ауруп. Аллах, Аллах. Сора былайда боллукъ тюйюл деп эшите-эшите тургъанла хапарланы. Кече бла немеге келип, поездге келип, алайдан къачып, Киргизиягъа ётгендиле. Къыргъызиягъа. Къалайына бардыгъыз анда? Киргизияда село Военно-Антоновка, Кизил-Аскерский район, Фрунзенская область. Это Фрунзени къатындады, билеме аны. Фрунзеге где-то 6-7 километрде ол биз тургъан жерден. И анда жашапмы турдугъуз хаманда? Да, анда жашап туруп, Къарачайдан алгъа бир жылны 56-йда келгенбиз биз бери. Къалай алай болгъанды? Атам, неме да, айтама да, грамотный адам эди. Эте билген эди, къалай этген эсе. 56-й жыл келген эдик бери. Сора эсинге бир тюшюр, анда къалай жашай эдигиз? Ол Военно-Антоновкада атанг, ананг не ишлей эдигиз, сиз да къалай? Атам садовод эди. Садовод? Завферма болуп, анда уллу къуллукъла бермей эдиле, дейди, кишиге. Завферма болуп тургъан да, аны жаратмай, садоводствогъа кёчюп къалгъан. Садоводствода хар не да бар эди. Уже мен эсгерген заманда да бар эди, садовод эди да, аны бла неме этип, энди ары берчикле табий эди, тюзю. А неме, школгъа анда баргъанмы эдинг сен? Баргъан эдим, уже четвёртый классда, не дейсе, алай. Четвёртый классда. Къалай къарай эдиле анда ма бу журтларындан къысталгъан халкъгъа? Ол жыллада, мен аны эсгераллыкъ тюлме, хапаргъа кёре. Хапаргъа кёре. Хо. Ол жыллада бир да аман кёргендиле. Бандит къарачайлыла деп. Артдан артха былай неме эте башлагъан эдиле, дейди, ансы. Бир кёрюп болмай эдиле, дейди. Алайда жашайбыз, 56-йда кёчюп, элибизге келебиз. Келсек а мында черкесле, абазалыла, ногъайлыла, ол бош юйлеге келип кирген эдиле да. Марада? Ол бош, хазыр бош юйлеге кирген эдиле да. Ха, немеле да бар эдиле. Тау атырыкъла. Грузинле. Ха, ала да бар эдиле. В общем, алай эди. А юйюгюзге сатыпмы алдыгъыз или кетерге? Тохта, алайчыгъын да айтырыкъма. Айтчы. Значит, бир тегей къатын жашай эди юйюбюзде. Юйюбюз сау эди, чачылмай тура эди. А чачылгъанла бармы эдиле? Чачылгъанла да бар эдиле. Сора атам барады да, юй меники, чыкъ, дейди къатыннга. Атангы юйю болур, не излейсе, зат-мат деп грубить этеди къатын. Атам да ачыулу ат бла баргъанды да, башха алайда хакъ юйде жашай эди. Къамчы бла сыртына, сыртына урады тегей къатынны. Жюреги жарылып. Ха, ачыу болгъанда. Тегей къатын былай ары келеди да, былайда милициягъа тарыгъады, мени ургъан этген, тюйген этген, дейди да. Сора алай кюн турушда олтуруп, атам да, бир юч-тёрт къарачайлы дагъыда бар эди бизден сора да. Ала бла ушакъ эте тургъанла, бир милиционерле келелле. Аста. Хачиров Юсуф кимди? Менме. А сен не зат юй даулап келгенсе? Сен анда сёз берип келгенсе, юй излемезге, юй дауламазгъа. Къатынны нек тюйгенсе, дейди. Сора таман жетдирмейдиле. Ол бир къарачайлыла. Хоншулары. Ха. Бу сакъатды, кёремисиз? Юй мунукъуду, деп неме этедиле. Аны къойгъан эдигиз да сиз, дейле. Ол къатын, ол осетинка, самогон этиб, самогонланы элде сатыб тура эди. Тоба, тоба, тоба. Сора аны да айтадыла. Ол самогон чотну эшитгенлей, милицияла тынч болалла, ызларына айланыб кетелле. Мындан къараб, бир джанындан кёрюб турабыз да. Таяныб ол бизни юйюбюзге баралла. Барсала, теге къатына, ол бери таргъа кетгени бла, юйюне бармай, Ассиновкагъа, анасына къайтхан. Юйде джашчыгъы болгъан. Къайдады ананг, былай-былай. Ары-бери къарай кетгенле да, флягаланы тапханла, самогон флягаланы. Тоба, тоба, тоба. Ол сагъатда да самогон этгенле. Ма алайда, мындан къараб биз кёрюб турабыз, самогонланы къапакъдан неме этгенлерин. Тёнгертгенлерин. Ха, тёнгертгенлерин. Айтыб кетелле джашына, ананг келгенлей юйден чыкъсын, юйню бош этсин деб. Келгенде чыгъалды. Биз да барабыз да юйюбюзге киребиз. Ма аллай чотла болгъан эди. Кёремисе? Къалай къыйынлыкъ сынагъанбыз. Аллах сендирсин. Ахтаралда уллу къарнашым да уллу эгечим да ёлген эдиле. Аурууладан. Аурууладан. Ол эл къыргъан аурууладан. Хо, эл къырылгъан ауруудан уллу къарнашым да, уллу эгечим да ёлген эдиле. Вот. Андан ары Азиягъа, Киргизиягъа кетген эдик. Андан къайтыб, 56-чы джыл Марагъа келдик. Ну, аны айтханса да, энди ма сен юйде тамада къарнаш болуб къалдынг, не? А мен юйде бусагъатда... Бир хапар айт энди ма аны юсюнден. Ну, сен тамадаса да, сабийлени ичинде бусагъатда. Атангы, анангы тамада баласыса да. Не ишлей эдинг, бир айт, къалай болуша эдинг юйюрге? Да не ишлер эдим? Атама болушургъа кюреше эдим. Не ишлей эди атанг? Атам мында бери келгенден сора, неме, пчеловод эди. Пчеловод? О. Бал чибинле тутхансыз. О. Кесиникиле тюл, совхознукъула. Кесиникилеге да къарай эди, анга да къарай эди, неме эте эди. А сен болушамы эдинг? Да, мен да болушургъа кюреше эдим. Къоркъамыса бал чибинледен? Мен къоркъама. Джокъ, да къоркъмайма. Элде тургъан заманда тута эдим мен да бал чибинле, бери кетгенимде тутмайма ансы. Мал тута эдим, неме эте эдим, баш эте эдим. Вот. Былай Марада къарайма да, былай Къарачайны эллеринде кёб айланама да, къайдам, Учкулан ёзеннге барама, ары Зеленчук таба, Октябрь таба барама, Чапай таба барама, Знаменка таба барама. Ну, Марадан къыйын джер джашаугъа кёрмегенме. Къыйынды, къыйынды. Бир дуппурда эки юй, бир дуппурда бир юй. Тюбюне къайсы бирге тюшюб, бир эки-юч юй. Дагъыда бери ёрге кётюрюлюб, былай юйчюкле, юйле, юйчюкле деб айтмайма, мен аны юйчюкле деб не ючюн айтдым, билмейме. Юйле. Къалай къыйынды. Орамла, тар орамла. Джер къыйын джерди, но мал тутуб, джашау этерге тынчды. Малгъа. А ол сен айтхан джерледе алайда мал туталмайса. Да, да, да. Тута болурла, но не так. А былайда къыстадыла эдиле, кетдиле малла, ингирде къайтдыла, келдиле. Ма ол тюздю. А мен не ючюн айтама къыйын? Ма ол дуппур джерледе да, дуппурлу джерледе бу газ деген чот иш баргъанмы сизге? Ма аны айтама, къыйын да. Элде да бар да, сизде болмазмы? Ол заманда, ол биз джангы неме этиб келдик. Ол джерледе газ неме, бу анда да болмагъан. А былайда хотя рядом отун бар эди, чегет бар эди. Отун да таба эдик, пичен да таба эдик, мал да тута эдик, инджилмей эдик. Энди джер къыйыныракъ джер болса да. Ну, ма бусагъатда да салынмагъанды да газ, тартылмагъанды да, или тартылгъанмыды? Тартылмагъан. Как раз кърал чачылырны аллы бла газны линиясы келиб, элни къыйырында тохтаб тура эди. Вот-вот салалла элге деб. Кърал чачылды да, анда трубаларын, немелерин бир къауумла къазыб алыб, машиналагъа джюклеб алыб кетдиле. Астагъфирулла, астагъфирулла. Къарнашым, а былай миллет джыйылыб, газ салыргъа мадар джокъмуду, къралны сакъламайын? Къайдам, алай. Мен да кесими юлюшюмю къошар эм. Къайдам, 1000, 5000, мен да 10 000 берир эм. Билмейме, энди алайча, былай деб айталлыкъ тюлме. Ну, ма, бир къозгъа миллетни, кел къозгъайыкъ. Бир Аллах, мен, ма, биринчи мен берейим, джыяйыкъ да газ салдырайыкъ. Ол Кёп затды, аны айталлыкъ тюлбюз, неме. Да къаллай бир адам бар, хар бир адам 10 000 сом берип барса. Кърал кеси саладыла, салалла деп ол хапар жюрюйдю, билмейме къайдан. Да Аллах берсин. Билмейме, уллу трасса эте туралла сиз деп сагъатда. Кертимиди, Кисловодскийден бери уллу трасса болду деген? Мен, керти хапармыды? Барып келгенме. Бир жумушум болгъан эди да, барып келгенме, сала туралла, артына дери жетдирирге эселе. Эте келип къоюп толтуралла. Алайды, алай. Ол таула бла бирге жол болса, къалай иги болур. Мара башында, Гюн башында, алайда къалай ариу жерди. Чачылып жол, чунгур. Сала туралла, не боллукъ эсе да. Чунгурладан. Эте-эте келелле, къоялла, олтуралла. Да алайды, алайды. Да Аллах болушсун. Ишни битдирип кёрейик, я Аллах. Ну, былайда уа Къарачай-Черкесде, ма, былай къарасанг, таулада болмай, тюз жерледе къалай ариу жолларыбыз барды. Бютеу Россияда да жокъду быллай жолла деп турама. Ма, Черкесскеден Карачаевскеге келе. Ариу жолла. Къойчу демейин, мен санга неме хапар. Бу сагъатда Къарачай шахарда жашайма. Партияны райкомуну секретарыма. Къарачай шахарымы да сюеме, бютеу миллетими да сюеме. Къарачай шахарны мен бир жерге да ауушдурмайма. Мен да. Москва да керек тюлдю меннге. Керек тюлдю, Москва да керек тюлдю, Черкесский да керек тюлдю, джукъ да керек тюлдю. Черкесскийде квартира берейик дегенлеринде барыргъа унамай къалгъанма. Не зат ючюн сюесе Къарачай шахарны? Джуртубуз, биринчи. Джуртубуз, миллетибиз, бу Къарачайны ара шахарыды. Былайдан чыгъыб башлагъан Къарачай биринчи. Алайды. Ким ишлегенди? Айтчы, хапар билмегенлеге. Бу шахарны ким ишлеб башлагъанды? Бу шахарны Гюрджюланы Къурман, ма былайдагъы. Эсгертме салыб туралла. Хо, Молатны юсюндеги. Основатель города олду. Ол башлагъан. Не, тохта, айтырыкъма. Ол немеге, Сталинге баргъанды да, ол заманда. Бу джанда джерлерибиз, Къарачайны джерлери немеге кетиб туралла, Краснодарский крайгъа, аланы бери къайтарыргъа болуш дегенди. Сталин джукъ сёз салмагъанды да, команда берген болур. Джерлерин, ол лабала, затла барла да, ала Краснодарский крайдан къайтарылгъан бери Къарачайгъа. Къайтарылгъан. Экинчи, дагъыда бир бёлек заман ётгенден сора биягъы умутну этген да джарлы бу. Баргъан Сталиннге, не. Бу джанда джерлерибиз Къабартыгъа кетиб туралла. Аланы къайтарыргъа болуш деген. Сора ма былай къарагъанды да Сталин: «Товарищ Курджиев, — деген, — как ты можешь сравнить краснознамённую Кабарду с белогвардейским Карачаем? Тебе надо за это сократить усы», — деген. Ма бусагъатда мен айтханча айтхан. А бу да джюрекли неме адам болгъан. «А твои надо с концами сбрить», — деген. Вот 37-да, 37 году, 1937 джыл Сталин аны тас этиб ийген. Тюрмеден къайтмай къалгъан. Ма ол сёзлери ючюн болмаз. Хо, ма ол сёзлери ючюн. Сени мыйыкъларынг неме бла, арты бла джюрюрге керек деген ючюн. Вот. Къарачайны иги джашлары кёбдюле. Ма алайда Батчаев Муталип Каракозович деб центрде памятниги барды. Хапарын бир айт. Аны мен эшитген хапары алайды. Ол къазауат башланнгандан сора, къайдам, Суслов, первый секретарь крайкома партии болуб, Ставропольда партизанский движение возглавить этген. Партизанский движенияны развалить этиб, кеси къачыб барыб, Кизлярда бугъулуб тургъан. Сора, неме, бери келгенди да, былайда оноу этерге излегенди. Сора ол Батчаев дегеним: «Сен къачыб Кизлярда бугъунуб, партизанский движенияны да развалить этиб, энди бюгюн къарачайлыладан немеле чыкъгъандыла, бандитле, немеле деб, бери Къарачайгъа кюрерге излейсе барын да. Алай болмагъанды», — деб, аны бла иги даулашханды. Ол заманда первый секретарь обкома партии Токаев деб болгъанды былайда. Токаев. Токаев да алайда сирелиб тургъанды. Кёзю Токаев кёзю башы бла билдиргенди. Неме этме, бу неме адамды, санга хата этерге боллукъ деб. Суслов Батчаевни тутдуруб ийиб, 10 джылны туруб келгенди ол да. Аллах, Аллах. Керти шохла болгъанла дейле ала, шохайла. Батчаев бла Суслов шохайла болуб тургъанла. Ну, артда уа ма алай болуб, Батчаевни тутдуруб ийиб, таныйма Батчаевни мен, институтда преподаватель болуб, былай гитче кишичик. А ол заманда ол неме болгъанды. Первый секретарь Учкуланского райкома партии. Къара, къарачы. Аны ол тутдургъан, муну неме, Сталин тутдургъан, а в конце-то концов Сталин да, Берия да, Суслов да в одной паре были. Былайдан Къарачайны Тройка. Хо, тройка, былайдан Къарачайны кетерир ючюн. А главный цельлери ол болгъан. Расширить территорию Грузии до Ростова. Ух ты. Немеде, Берия Мегрел болгъанды. Анда да Мегрельский республика къурар ючюн. Планлары ол болгъанды. Аллах. Вот. Аны бла Къарачайны хатасы да неме болгъан болур ичинде немечикле. Аланы тутаргъа, айырыб аланы тутсала уа, миллет при чём тут? Тюз айтаса, хар юйде да барды, хар миллетде да барды аллай адамла. Сора? Вот аны бла Къарачайны барын кёчюрген эк керек эди. Ха, ма аны сёлешиб эдик. Къарачайны барын кёчюрген. Беш бармакъ да бирча тюлдю да, беш бармакъ бир юйюрдю. Ичинден айырыргъа эдиле, немелени тутха эдиле, аланы къоратха эдиле. А при чём тут народ? Орусда джокъмула ала, эрменде джокъмула ала, грузинде джокъмула ала, ма алай хата этиб айланнганла. Хар миллетде да бар да, черкесде да, абазада да, ногъайда да, айта турама да, былайда джерле керек болгъандыла. Къарачай кетер-кетмез, грузинле бери къуюлгъанла, Микоян шахарны Клухори дегендиле. Микоян да нек дерге керекди, не иши бар? Ну, Микоян ачхан этгенди ол заманда келди. Аны ючюн неме этгендиле. А Микоян шахарын да Клухориге бургъандыла. Хозяин эдиле келгенлеринде былайгъа. Аллах, Аллах. Сора ма ол юйюгюзню къайтаргъаныгъызгъа сейирсиндим. Машаллах. Кёрдюнгмю аны? Мени юйюм деб, самогон сатыб тургъан. Ма ол самогон сёз сагъылынмаса, анчалы болуб къалды ала да. Къалай да, къалай иги болду ол адамла салыннганлары. Аны хорошо, что кеслери барыб табыб, кёрюб турабыз, къараб, флягаланы къапакъдан, къапакъдан тёнгеретгенлерин. Тоба, кесим кёзюм бла кёрюб. Башларын ачханмы эдиле? Ачхан болур эдиле, ансы. Барыб тюбюне аллыкъ болур эдиле джашла. И джашына айтыб кетгенле. Анан келгенле юйню бошатсын деб. Машаллах. Да. Машаллах. Машаллах, неге айтама, юйюн къайтаргъанны. Да, не этейик? Да, юй бюгюн да, энди эски да болгъан эди, неме этген эди. Былай подсобкачыкъ, бир комнатасы къалгъанды да, аны бюгюн да анда подсобкачыкъ этиб турама. Эсде тутуб, не, ол заманны. Сен кесинг джашайса, не, анда киши джашаймы сагъатда сени орнунгда? Огъай, пока джашамайла. Айланалла, бир къауумла джууукъ джетгенле. Меннге сат, манга сат, юйюнгю меннге сат деб. Мен да бир тохтагъыз, бир тохтагъыз дедим. А энди мени зат сорлугъум, юйдегинг уллумуду сени? Да, уже чачылгъандыла, кесибизбиз, бабка бла мен. Бабканг Токладан, не? Ненча джыл джашадыгъыз бирге? Къайсы элден алгъанса аны? Ол да Марачи. Марачи. А юйдегиде ненча сабий барды юйдегигизде? Юч къыз барды. Юч къыз, джаш джокъ. А туудукълада бармыла джашла? Барла. А былай бармыла, Мараны бек сюйген, ма былайда, былай. Огъай, бар да, ма былайда. Ма былайда бу тюкен, ма былай чыкъгъанлай. Уллу внукнукъуду. Эки къыз, экинчи къыз да, ючюнчю къыз да бу юйде джашайла. Машалла, машалла. Ну, Марагъа кёзлери къарамайды. Уллу къыз, огъай, къарамайды. Уллу къызы Мара аягъында аламат юйлери, немелери, ол да алайда джашайды. Ол внукну анасы. Энди мен керекли джерлери джокъду. Наоборот, ала манга къарайла. Ой, Аллах игилик берсин. Юйдегингден къууан, къарнашым. Сау бол. Къайда? Ой, да. Сау бол, юйдегингден къууан.